γενικά τους Αγίους πάντες. Όλοι οι Άγιοι αυτήν προεφήτευσαν, αυτήν ύμνησαν, αυτήν εδόξασαν και τίμησαν. Στον ακάθιστο ύμνο στρεφόμαστε στην υπεραγία Θεοτόκο και της λέμε «Χαίρε Αγία Αγίων Μίσων». Αυτή είναι η μίσον όλων των Αγίων. Άλλωστε ο όρος Παναγία αυτό δηλώνει. Παν Αγία. Αυτή που κατέχει την αγιότητα πάντων των Αγίων και είναι ασυγκρίτως αγιωτέρα από αυτούς. Και μάλιστα ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς λέγει ότι η Παναγία είναι παντός Αγίου κορυφή και τελείωσης. Η Παναγία είναι η κορυφή κάθε Αγίου, αγιότερη από κάθε Άγιο, αλλά και η τελείωση των Αγίων, διότι δι' αυτής ενυνθρώπισε ο Χριστός. Κατά την διδασκαλία των Αγίων Πατέρων, η Θεοτόκος δεν διέπραξε καμία αμαρτία στη ζωή της, ούτε και με τον λογισμό της. Ο νους της, η καρδιά της, οι επιθυμίες της, το σώμα της, όλα ήταν αγνότατα και καθαρότατα. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς λέγει ότι με την ενανθρώπιση δεν ήλθε μόνον ο Θεός σε εμάς, αλλά ήλθε και εκ παρθένου αγνής και αγίας, μάλλον δε πανυπεράγνουται και υπεραγίας. Και συνεχίζει ότι η Παναγία δεν ήταν μόνον επάνω από κάθε μολυσμό της σάρκας, αλλά ήταν και ανώτερη από τους λογισμούς που προέρχονται από τη σάρκα. Ακόμη και αυτό το σώμα της Θεοτόκου ήταν απείρως πιο καθαρό από τα πνεύματα ακόμη των Αγίων. Τόση ήταν και είναι η καθαρότητα της Θεοτόκου, ώστε δεν μπορεί κανείς να ατενίσει το ύψος της μεγαλοσύνης της. Είναι χαρακτηριστικό ένα τροπάριο που αναφέρεται στην Παναγία. Απορεί πάσα γλώσσα εφημίν προς αξία, ηλικιάδενους και υπερκόσμιος υμνήνσε Θεοτόκε. Δηλαδή, κάθε γλώσσα δυνατή όταν θέλει να υμνήσει την Παναγία, και κάθε νους, όχι μόνον των ανθρώπων, αλλά και αυτός των υπερκοσμίων αγγέλων, των αήλων, αοράτων και ασωμάτων, ηλικιά και σκοτίζεται όταν προσπαθεί να υμνήσει την Θεοτόκο. Όπως ο άνθρωπος σκοτίζεται και αισθάνεται ήλιγκο όταν βλέπει κάποιο ύψος και βάθος, έτσι και ο πιο καθαρός νους των ανθρώπων και των αγγέλων αισθάνεται να σκοτίζεται και να ζαλίζεται όταν ατενίζει το πρόσωπο της Παναγίας μας, της Κυρίας Θεοτόκου. Παρά την καθαρότητα και την αγνότητά της, δεν είναι, η οποία ευρίσκεται σε ασύλληπτα για την ανθρώπινη διάνοια ύψη, δεν είναι αποκομμένη από το ανθρώπινο γένος, αλλά διαθέτει μεγάλη αγάπη προς τον άνθρωπο, μητρική αγάπη, έχει μητρόθεα σπλάχνα, δηλαδή διαθέτει σπλάχνα εκτιρμών ως μητέρα του Θεού και ως δική μας μητέρα. Έχει το ύψιστο προνόμιο να είναι το πρόσωπο εκείνο που έδωσε την σάρκα της στον Υιόν και Λόγον του Θεού, αλλά ταυτόχρονα να προέρχεται και από το δικό μας γένος, το ανθρώπινο γένος. Όταν βλέπουμε την εικόνα της, αισθανόμαστε ότι δεν έχουμε κάτι κοινό, τίποτα κοινό μαζί της. Αφού εκείνη ήταν καθαρότατη, αγνότατη, άμεμπτη, άσπηλη, αμόλυντη, μέχρι το πιο λεπτό σημείο του λογισμού της. Ενώ εμείς καθημερινώς, αγαπητοί μου αδελφοί, διαπράττουμε πολλά αμαρτήματα. Και μέσα στην ζάλη μας αυτή
και από τις αμαρτίες μας, αλλά και από την όραση αυτού του μεγαλειώδους, του ανεπανάληπτου, του μοναδικού προσώπου της Θεοτόκου, που κρύβει μέσα της όλα τα θεομητορικά μεγαλεία και μυστήρια. Της ζητάμε την αγάπη της, την συμπαράστασή της, τις πρεσβείες της και τις μεσητείες της. Μία εικόνα η οποία παρουσιάζει αυθεντικά το πρόσωπο και το έργο της Παναγίας μας είναι η εικόνα του οφθαλμού. Πράγματι, ολόκληρη η ανθρώπινη φύση με την Παναγία απέκτησε οφθαλμό. Νυν η φύση των ανθρώπων ενεργών έλαβε οφθαλμόν. Πριν γεννηθεί η Παναγία και δεχθεί με υπακοή να γίνει η μητέρα του Χριστού, η ανθρώπινη φύση ήταν τυφλή. Δεν μπορούσε να δει τον Θεόν. Βέβαια υπήρχαν οι προφήτες στην Παλαιά Διαθήκη που έβλεπαν τον Θεόν, αλλά αυτό ήταν προσωρινό, καθώς δεν μπορούσαν να υπερβούν τον θάνατο. Έτσι γενικά, ολόκληρη η ανθρώπινη φύση, μετά την αμαρτία του Αδάμ, ομοίαζε με τον τυφλό άνθρωπο, αφού περιφερόταν δεξιά και αριστερά, λατρεύοντας ψεύτικους θεούς και ψάχνοντας το φως. Και αυτό, αγαπητοί μου, ήταν φυσικό, αφού ο άνθρωπος εγκατέλειψε τον αληθινό Θεό και σκοτίστηκε πνευματικά. Η λατρεία των ειδόλων ήταν συνέπεια της απώλειας της λατρείας και της γνώσεως του αληθινού Θεού. Έτσι, αυτά που επιθυμούσαν να δουν οι προφήτες και οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης, τα είδε η ανθρώπινη φύση με το πρόσωπο της Παναγίας μας. Η Παναγία ήταν και είναι ο πνευματικός οφθαλμός της οικουμένης. Όπως μόνον στον οφθαλμό προσφέρεται το φως και δι' αυτού λαμβάνουν αξία και τα άλλα μέλη του σώματος, έτσι μόνον στην Παναγία δόθηκε το φως το αληθινό και δι' αυτής που είναι ο οφθαλμός της οικουμένης προσφέρθηκε το φως σε όλα τα μέλη, δηλαδή σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Δια της Παναγίας μας, δια της Κυρίας Θεοτόκου, αγαπητοί μου αδελφοί, αποβάλλουμε την πνευματική μας τύφλωση και αποκτούμε την θεογνωσία. Πρέπει λοιπόν να βρισκόμαστε κάτω από την θεομητορική σκέπη της Παναγίας, ώστε ενωμένοι μαζί της να μπορούμε και εμείς να έχουμε πνευματικό οφθαλμό για να βλέπουμε τα μεγαλεία του Θεού, την τραγωδία του ανθρώπου και να κατορθώσουμε να συγκαταλεχθούμε ανάμεσα στους Αγίους του Χριστού για να εφρενόμεθα αιωνίως και αθανάτως στη Βασιλεία Του, απολαμβάνοντας την φροντίδα και την αγάπη της Κυρίας Θεοτόκου, της παντάνασας και δέσποινας του κόσμου, της μόνης παρηγορίας και ελπίδος μας, τώρα και πάντοτε και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χρόνια πολλά, αγαπητοί μου, βοήθειά μας η Παναγία μας. Great feast and festival is upon us today, my beloved brethren, a festival during which this blessed monastery also celebrates. Every feast of the Mother of God is a matter of joy for the whole Church, precisely because our Panagia exalted the human race by offering her flesh so that the Son and Word of God might take on our humanity. But certainly the feast of the Dormition of the Theotokos holds a uniquely central place in the life and heart of the faithful and Orthodox Christians. The supremely praised person of our Panagia, of our Kyria Theotokos,
surpassed and exceeded in virtue all the saints, all the prophets, all the apostles, all the fathers of the church, the martyrs, the ascetics, and in general all the saints. All the saints prophesied her, hymned her, glorified her, and honored her. In the Akathist hymn we turn to the most holy Theotokos and say to her, "Rejoice, Holy One, holier than the holies. She is the one holier than all the saints." After all, the name Panagia declares this very thing. Pan-Agia, all holy. She possesses the holiness of all the saints and is incomparably holier than all of them. And indeed, Saint Gregory Palamas says that the Panagia is the summit and perfection of every saint. Our Panagia is the summit of every saint, holier than every saint, but also the perfection of the saints, because through her Christ became incarnate. According to the teaching of the Holy Fathers, the Theotokos committed no sin in her life, not even in thought, in the smallest thought in her heart. Her mind, her heart, her desires, her body, everything was most pure and spotless. Saint Gregory Palamas says that with the incarnation, not only did God come to us, but he came also from a virgin pure and holy, rather most supremely pure and supremely holy. And he continues that our Panagia was not only above all corruption of the flesh, but even above the thoughts that come from the flesh. Even the very body of the Theotokos was purer than the spirits of the saints. So great was and is the purity of the Theotokos that no one can truly fathom the height of her majesty. A certain hymn to the all-holy Mother of God proclaims, "Every tongue is at a loss to praise thee as is due. Even the world transcending intelligences are dust when they seek to praise thee, O Theotokos." That is, every tongue fails when it would hymn the all-holy one, and every mind, not only that of men, but even that of the heavenly angels, becomes dizzy and confused when it attempts to hymn the Theotokos. Just as a man is perplexed and feels dizziness when he looks upon some great height or depth, so also the purest mind of men and of angels feels confused and confounded when gazing upon the person of Kyria Theotokos. Yet, despite her purity and holiness, she is not cut off from the human race, but possesses great love for mankind. She has motherly compassion, that is, she possesses the bowels of mercy as the Mother of God and as our own Mother. She has the highest privilege of being the one who gave her flesh to the Son and Word of God, to the true Messiah, but at the same time, he has the privilege to come also from we have the privilege that she came from our own race, our human nature. When we look at her icon, we feel that we have nothing in common with her, since she was utterly pure in even the smallest thought,
while we daily commit many sins. And so, in the midst of our own weakness, from both our sins and from beholding this great person, this unique person, we turn to her in humility, asking for her love, for her support, for her prayers. An image that genuinely portrays the person and work of our Panagia is that of the eye. Indeed, our whole human nature, through the Panagia, acquired an eye. Now the nature of man has received an active eye. Before, the All-Holy Mother of God was born and in obedience accepted to become the Mother of Christ. Human nature was blind. It could not see God. Certainly, the prophets of the Old Testament did see God, but that was temporary, since they could not overcome death, the mystery of death. The paradise was not open, and they couldn't reach the heaven, the kingdom of God in the Old Testament, as you know already. Thus, in general, the whole of human nature, after the sin of Adam, was like the blind man, wandering here and there, worshipping false gods and seeking the light. And this was natural, since man abandoned the true God and had become darkened spiritually. The worship of idols was the result of the loss of the worship and knowledge of the true God. Thus, the things which the prophets and the writers of the Old Testament longed to see, human nature saw in the person of the All-Holy Mother of God. The All-Holy Mother of God was and is, in the eternity, in the infinity, the spiritual eye of the world and of every person, of every Christian, Orthodox Christian, true believer. Just as light is offered only to the eye, and through it, to the other members of the body receive their value, so also only to the All-Holy Mother of God the true light was given. And through her, she who is the eye of the world, the light was offered to all the members, that is, to all humanity. Through her, we cast off our spiritual blindness and acquired the knowledge of God. Therefore, we must always live under the protection of the All-Holy Mother of God, so that being united with her, we too may gain spiritual sight to behold the majesty of God, the tragedy and the humiliation of man, and to be numbered among the saints of Christ, to rejoice eternally and immortally in his heavenly kingdom, under the loving care of Our Lady, the Theotokos, the Queen of all, and Mistress of the world, our only consolation and hope, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Many years, my beloved, may our Panagia Kyria Theotokos be our help now and forever, till our death. Amen.